Munjilia rong asar kangbura rong piaphan Karbi Anglong Autonomous Council bas aking ki koi pet ajok Hamren Sub Divisional Hospital along Sikilang bom unahut apran damju. Rong RAME School than bang kang bo men pen adai kawi Mariam rong pipiaphan aring ke paso puthak AJYCP pen case atum kapin rem. Inud Raja Rongphar EM Surjo Rongphar akorte puche krongsi Warsai Kachuan. Kardom pini Karbi Prime Time abirtang ton pen arjui tha. West Karbi Anglong lakhapli socheng MEC ke parlo Munjili arong asar the kangbura rongpi Karbi Anglong Autonomous Council bas kachi thabdunji aphan gari karluduna hut Jingkoi bopen aking RA ke koi pet pen sekeche langa sai hemalong porphai sira achite mapor sekelanga Warsai kawe jok apran damnang koklo. Hamren Police Station ke parlo Hamren pen ka helo kilometer krek rock Monjili rong pia rong asar thephan Karbi Anglong Autonomous Council bas aking kepa koi roba jok apran damnang koklo. Diphu pen Hamren ka cheleng Karbi Anglong Autonomous Council bas anerlo porphai free sira achite mapor Diphu kachiro ithua hut kopai kilang no inut ningkan plikebra pho Monjili arong asar kalitang kangbura rong piaphan aking ke koi roba jok tongsekot Hamren Sub Divisional Civil Hospital along tongsekot pen chewanlo Hamren Sub Divisional Civil Hospital aphan kilometer plikep ahawar arat aninga jethe go anta chethena kinangjia son anta avichot kalisi ambulance anta tongsekot DMCH an ke ponji aphan kavedera jok apran damang koklo Tonon nali tumapan soda kabirta Karbi Anglong life and kapachini ji la kuano non dak Hamren Sub Divisional Civil Hospital la West Karbi Anglong dak pen kilometer flike para tuman ke la dak civil hospital apan se ning thepon lo sitabe pini ning du pimia lambang ke la dak Karbi Anglong Autonomous Council la so abba sabang dak Hamren pen bayi kri sira minute flike ra pho dak Hamren pen difu ka chileng ato gari abang pini dak kopai kelang no Monjili dak teron rong pi gambra alang liphan abang aking koi ponpet lo la sila so koi pet along tong sikot dak medical along cheban lo sitame la dak kelang un ji ang ring sikido la dak doktor dolo mene sitame la pen hormu horta dak kaduri pen jok non asai jok je dak pen difu dak DMCA along ke pon thuya pan se dak atom je sig lo sitame daning du kalam ke non Karbi Anglong team Karbi Anglong to pen ko ano ne development ban po sa mila dak apan make munit achi the la so kape jok ya pan tong se kot la so dak pen ki pon ya pan ta ve la pen dak ma sitame se kelang kape chokli ma hormu ka vedet pen jok non thiji ma rengji ma achi the chidan bom sinon dak medical long thek pon long Hamren ke West Karbi Anglong ahem pi lo puwai phit sitame ke so kachelang ji aphan thangta abar sayabi Lapen ke so deda bang ladak Hamren ke un elo pura alongka preke ponji aphan anta ambulance anta ihumta avedera jog ghonta isi sose hospital along achithe chibung sin bikoklo keso ketan onga jog kangbura rongpi hospital along amat amet chi ikberlo tangte aphong Hamren se kachelang ahem meme pu social media long tami klangde rakita Karbi Anglong CEM EM MP MLA atum Kopia potsi anukang thongason chekrong de Ajada ke sopusitami DMCH Guwahati Nogong anse kachelang dam pulote Hamren ara raphan kopia thesi labangso Hamren Sub Divisional Civil Hospital se kachelang hem kipi loputa chirok tok arat ningi pungpen arbok non kithi lodabang phu karlitang kangbura rongpi lake Monjilia rongalong asar thilo alang lithi lo pen pier theke renglang kipa mote kang achor Anjali tokbipi lapen asomar bangge thomaphan komat lo kiri karlan pi poputa Karbi Anglong Autonomous Council ke chari atuma phan karju tedo ka Hamrena kene tauna long lo ala kontara dung enura arong kambra Munjili rong kambra rong people amenta amala phan so consider gari se akeng koi rob lo la senon dak medical sido la senan tum consider so la bang Sekarang dak perang ya panas tum kene anke bo inang po themanon dak pan hadi pugi ponya panta thangna ta tangka poisa ta wedelo azini tum manga siksa lo non dak pujaram pong sekali lo amat la sekarang tum konser so anke kachira
kene kerabia phanang chum phansi chuni riparlo ponai selang ponai age ne general gari pen pono daklo lasi nono masita laso kerap nange pidunje phansi ni tu mehin pen pasini pono la sikali dang kangbura rongpi phan compensation pinangji la pen ahia masora phan unchit achokomar anghoi ki piji phan Karbi Anglong Autonomous Council Kechari CEM Dr. Tuliram Ronghang Aphan Hawararat Pen Chuning Ripon Hamren Pen Daniel Inki Karbi Anglong Live Kedam tang chiti ni phai inkora truck siar ni durmia ni gang sampor phai truck apor malom bokajan CCI ATM adung ASEAN Jatiabadi Yuwa Chatra Parisa Asahe malom AJYCP Pen KSA Chelangsi Pherangkya Mai Kangni Sami Langso Police Station ang kangkedo Rongar AME School Thanbang kang bodet aphan Kiri Amen Pen Labangso School along Karbi Language Thanbang Kanya Tokbi Pen Achor Mariam Rong Pipi atum aphan Dokmoka Police Station atum Police Station along an Hangsi Karju Pater Tok Asai Dengponlo Bangso hot adai kawi Mariam Rong Pipi aphan Dokmoka Osia bang Marat Mareng aphan Kitheng asonsi aning hang tik areng ahu kepaso kilang not dakajok AJYCP Pen KSA atum Soddak Pen Pin Rempon যি মহিলাগৰাকী নিৰ্মম প্ৰহাৰ কৰিলে যে হাৰশাস্তি কৰিলে এটো কিন্তু চিন্তনীয় বিষয় মনেশ্বৰ কলিতা নিৰুদেশ হৈছে বা মিছিং হৈছে হেতু এটা আমাৰ বাবে দুখৰ বিষয় এখেতকো উদ্ধাৰ কৰিব লাগে কিন্তু উদ্ধাৰৰ নামত তদন্তৰ নামত কিছুমান নিৰুখী মানুহক যদি কোনো এভিডেন্স নোহোৱা কেনে এনেকৈ শাৰীৰিক অত্যাচাৰ কৰাটো কিন্তু আমি মৰ্মাহত হৈছো সেইকাৰণে বাইদেউৰ গৰাকী যি অত্যাচাৰ কৰিলে সেই অত্যাচাৰৰ ন্যায় পাবই লাগিব ন্যায় দিবই লাগিব প্ৰশাসনে কাৰ্বিলং প্ৰশাসনে ন্যায় দিবই লাগিব আৰু থানাখনৰ যিকেইজন বিষয়া বা আমি গম পোৱা মতে নীলমণি মালাকৰ যিজন ভাৰপ্ৰাপ্ত বিষয়া তেখেতকো যদি কি ভিত্তিত তেখেতে থানাখনৰ পৰিচালনা কৰে কি ভিত্তিত এনেকুৱা হ'বলৈ পালে তেখেতকো তদন্ত আউটলে আমি আনিবলৈ দাবী কৰিছো আৰু তেখেতক সাসপেনশন কৰিবলৈ আমি যুৱচাতৰ বিষয়ে দাবী জনাইছো Mariam Rong Pipi Thangta ki koi karbok mimi ason avi pin pensi lapuson aning hang an areng hu ke pasolata inut soarlo phansi sopinso osi amat ki theng ki chokabangki aron kali lapenan parta latum hello pu ki khoi thap athai avi pin pensi lapuson adukang hoi ki law and order aron damti detlo lasi adukang hoya bang pu osi aphan aron ating pen kang sai padora asai pen ingthan pen nangji busi AJYCP Karbi Anglong aro amai phu jitu phukon lapen KSA Bokajan District Committee amai phu Francis Ingti chunbang chinghon hanse atum pen pherangkya mayalong pangdak pon Santeron KSA aro pen Dagben District Committee pen jitum press meet kilo bangkela pulaja 30 year ni langlok so long kanya to bi peace ko long teacher ban hem chi related pen kiri contoh sonsi katu kabi teme ini lo taso long pen 21 hari bang polis atum mate taki atum bang rekon taki tu bang lada hanat di bidang sebelum pen lada pin kharong pi rong staf mar apan abang ya polis atum bang pente kanang pen staf iteng bang bang notu ladang lada saya akhir long la sumar rumah polis tu untuk komentar ni la itu betul mate Bokajan pen anantirang Karbi Anglong Live Borpothar Police Station ke parlo Silonijans Sardoka Ingtiarong Amerika Raja Rong Phar Inut Kopi Konat Penlone Rong Pharakur Chetoksi Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rong Phar Akorte Pu Chekrongsi EM Surjo Rong Phar EM Amen Pen Ali Cho En Bomlo La Henlo Raja Rong Phar Kidamtang Pen Nangana Por Pen Niki Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rong Phar Akorte Lupusi Chekrong Bomlo Bonta Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjo Rong Phar Kupi Lokaninje Arjuik Tha Apan ke Chini alang seluruhnya mas solo jalo sistemnya alang Rong Phar pur kunat tentang kecelong ini kunat kumat tentang pur poner masalah tengah Chini ni EM Surjo Rong Phar Kaninje lam thea long
Kipua tengke Raja Rongphar lake Siloni jana sorpusi chini chot. Raja Rongphar alang konat pentong Rongphar akur kachelong lone lapen komat atumtong Raja Rongphar aphan kur ke pon lone nili chini nilang. Alang ke nili bongkali nili tum thangna ta kache phowe kusi EM Surjo Rongphar ningje pon. Alang benai ding dulu dak Silonian lo murang soa hawarong gitu. Kalau aku kedamtang porhut pine sai pine nang klem duduk. Popit sitame alang a background alang a phi kosom pentong alang Rongphar tarbiya kuri dune pine puchine. Ta hala sud bangkelan thangta ke pudamia lama me temenon a phi bangke nilimen endet non nili puthot election haidun council lo member mande pena phi ye mande phi alama ka abong lu ba korte lu lo so alam thi penalang li penangan Buso ali kichu na phangalang claim tab do pulo la sila mangso claim tab bang chok chip Nili Karbi Anglong Chanmas Council along EMR pu long don lock pen apike alang pin nangan nili men ke en pen ale kachu endo mate nili men en pen nili ke Karbi Anglong Chanmas Council EM Surjo Rongphar abong lo pu kache krong pen chenglok tangka ke hanga sai claim do Kidam tang hut mate koila mate long leki ki phora long ta lason si nili men ke en pen tangka ke hang dun to aphian ke nili phan penangan atum nangar jua bang do olo Nang lisi tangka ke hang ahukum ki pima pusi nilipan nang arju pelo nili ke lapuson claim ple koila phorji atum phornoi bonta nili ke lahaya sayalong ke nang cherap dun de mate nang claim dun de pusi nili thak dun puta EM Surjo Rongphar pen pachini ponthu Thap olam the mane alang pipitong advantage ke ne chi ne office tame alang person ho kidam tang por huta me nilimen pen NC tangka kirung dun alam the kumane along sono la so koila hulu ke koila hurumang ta je alang thana farman pinangi pini pulahai la bangso am the do nom di koila pini sana velo ta bata hala bangso do sondo Nilimen ke en penalang ki claim propo thap Karbi Anglong SP la pen DC aphanta kedam tang pai pai chikloni phai ingkora phorni ke patarlip ji aphan lo pidam lo Sitamiko ansi kichun lo ni laso bangki birtalong lelang pusi EM Rongphar sang hupen ningje pon. Alam thi penalang li penangan buso ali kichun na phangalang claim tab do pulo la sila mangso claim tab bang chok chi pu me apasin mosin ni hin pen SP la pen DC phan chalu tok lo jelang phan lahai pakai mong ada nangi la pen porta me lang lahai Rongphar pulo mangso kunat ma Jitu ni tumorong phar pe ni torong phar pe hang chera wai pin selang so mangke en kori kunai kusini mangso lo to masi konang ding tong la mangso investigation da monel bang tani chini la office min ni to pa palitam lo La si Raja Rongphar ke wangjilangar ni nelimen ke en pen kupinia le kachu endo polote niliphan nang pachini ponsi ke me puta EM Surjo Rongphar Karbi Anglong arara phan kachu ningri padopon Masi nona pita jong si kopini nilimen ke en pen jong selang ale gelong gi wakam claim puro nte di chini nte la sila so jong si claim le puro nte puthot nili pantana pa chini next ke nei pusi chune Koila mati pen Samson inti Karbi Anglong live Kedam tang chiti ni phai ingkora trogani diphu rong sopia long ke do diphu club along craft demonstration a jamek ni trogan aphan deng ponlo Bangso jai megalong pache tondun si kedam tang chiti ni phai ingkora troxiar ni kang sampor phai ke thom apor pen Karbi pindeng sumpot ke pache thangji mate ka pache thang plubji aphan akemang padosi Karbi Anglong arlopen nongnam ka che thangplong che parjan bang phu bang phia tuma phan phasi isi documentary video mate lamarjan kaselam ja phan sangpi sabina teron pi pen sai ke deng pon Karbi khai ke khai kang thim pindeng sumpot pen chenglok jutang jubat choklim khangjang Lason si Karbi Anglong soar lo tu methangari pen kason se vek alon ke do pindeng la anso se pirthe adang kapache thang plubji aphan mathasi craft and demonstration a jamek along nini ke chogarni isi pindeng sumpot ka chepaklang mate fashion show jamek deng ponlo Bangso fashion show long Karbi pindeng sumpot kapache thangji aphan isi documentary video mate lamarjan sitami selam ponlo pusi sangpi sabina teron pi pen Karbi Anglong live aphirang kya thengno nang pachini dun Nilitum la non catwalk madela kita aputha ka bangke nilitum
atumi ke demonstration la peri ke thak la artisan pa atum penang an ladak lok bang thong kep atumi ta nili than lo an pen dak bang thong kep do an pen than ladak inglong chero balong bang thong kep adak bang ke la pu ari pen ke roi ladak bang ke la son lo en lum ke thak la pen ha polonie long bang ta la son thak si do ladak ta la pu ke thak pen ai di pen ke roi la pen la pu pin so tum ta do ladak hen lum manung la ke ken en bamboo la pu son si non atumi pen se ke cheng pini abangke mene la son thak det pen ke chepakla la so itu ma karbia address la son mene setleng pedofilso pejang phong pen dang lok pen pini ke paklang grehini metang ke thak ri pen ke roi pini ke paklang long lo on pen la so ke paklang je nitum la so aputa ka bang ni tum international la long la mani sort a film la pen la so a film kabonai documentary video la pen akoi sidolang hadak ke paklang ipu penang an ke mathado la sala tum national penta ministry of textile la tum la son mane short film na pabonai toy sinitum la so puthak ni ke paklang bangso long cheparjan bangphu bangphi mirmili hansepi mirbin teron pi lapen jirsong taro atum cherap dunsi bangso sai mesen pen pachun ponlo news report long sodar ingti Karbing long live kedam tang chitini phai ingkora troxier ni jirikindeng hemphu mukrang ahong pharla long ingdeng pho rashtriya posanma amai padopon bangso long jirikindeng town committee chairman alhi sarpoman pen chetong dun bangso rashtriya posanma amai ke paman ponalong sangpi premolota giri pensi mai chari ponsi kachetong dun alhi sarpoman pen jirikindeng town committee chairman sing terang jirikindeng lems chairman robin hansi jirikindeng blcc chairman Prophet Tiswatum Chetongdun Bangso amai along so arluatum oso kachupathe hut mate pregnancy ahut koson si kedo ke thak nangji malapen kicho kijun kachesik nangji mapu bangso puthak tremolota giri pen than pachini tekang পাতিবৰ কাৰণে যিটো ৰুটিন দিছে তাৰে আজি ৰেচিপি কম্পিটিশ্যন আছিলে আমাৰ তিনিটা চেক্টৰ আমাৰ সচিন আইচিডিএছ প্ৰকল্পৰ তিনিটা চেক্টৰ নামৰেং জুলুকি আৰু ধনু তিনিটা চেক্টৰৰ অংগনবাড়ী কৰ্মীসকলে ৰেচিপি আমাৰ থলুৱা খাদ্য থলুৱা সহজতে আমি পোৱা সেউজীয়া শাক পাচলিৰে ৰান্ধি আনিছে য'ত গৰ্ভৱতী মহিলা আৰু মাতৃ আৰু শিশুসকলে খালে স্বাস্থ্য অৰ্জন কৰিব পাৰে তাৰ ওপৰত দৃষ্টি ৰাখি তেওঁলোকে থলুৱা খাদ্যৰে সুন্দৰকৈ ৰেচিপি তৈয়াৰ কৰি আনিছে তাৰে আজি আয়োজন কৰা bangso hut posanma athipi en ponsi kitun ke dang kachepati padupon bangso kachepati asai ki deng hut sector ke thom thak ponlo bangsong bong aluhi atum pensi komara sector si kitun ke dang ke theknai ma hu chomat si lang ponlo la so teng pen sector ke thomang bong pen sector hini atum si ke chengsia nong e chepalong ponlo kiwana son anthan etha nili tum kiwana son ke andolo okimundolo la pen him ason ke dan mane hala osumar tum han koson pen si nili tum kipima ICDS lo hala so ateng nili tum han koson ma guideline na pila so ateng si nili tum ban sa anutin sita chewan lo la pen dar isi a ke de so organize ni la by do tum pen that pen anu pen nili tum koson ma pe no la so chi lo tarik kom ke man ke nili tum मैंने तारीख इसी पेन के चेंग नॉन तारीख हम के tapi juga sudah panggil itu anu tin kemarin aku prima ke dang metang mana kena mahol kali metang sedang pen pikir itu kilo pen itu dang pen ini ini mahol mu jadi mana bongong dia sama ka setiap masalah Colong ko ang tek long ke sono ta chuno we chume se akas chume picnic la pen thola da la bangso homi sita aka chuno ko ni tum tek long le ane fresh hon side la kosi sinon tum la sector tu ayin pa kono tum da test ko
bangso ka chepate hot sector ke thoma tu ma hin pen kitun ke dang ahan pen dang lok ok la pen thesere do an mesen pen si paklang ponlo jire kindeng pen samsung ingti Karbiang Long live pini Karbi prime time berta ke lapuan se kang tonik lo